Pini arnam man nangpo. Kopi apotlo? Karbi akhei pini arni anta toklang avepin ta la-an asap apong kebi ke. Pini Damsar aron keklem, Velongbi pen Harbamon akai ahut bang nangkeklem ajutang. Pini anta toktepin ta ilitum klembom. Chihut chipu de-ong eme elok sar nisar atum pen. Te laso aron arnam arni aphan kethondam. Hemphu Mukrang Phira Singja aron ajutang bang keklem. Ho arnisi Sumpi pen Sumpu akai. Rusi-im pen bang Rusi-im pen bang Sing-im Bamon atum bang keklem ajutang. Palodek palomai pen pini lapuson ajutang nangkevan. Ilitum aphan imuve. Apot non ke KKCA ke ketok kelang apor nanglitanglo. Ilitum tokbomlo pute nangli neli aman ta ingbobe lo. Athema inut akurusar aman pensi pini jutang kereng. Inut lunsepi aman pensi jutang kereng. Apotsi lunsepi, lunsepo, uchepi, ubokpi, kakrepi do-an. Lapen ke do-an akuru kula aman apeng pini ilitum ingthur pidun lang nang. An pute dhorom chinghon lonang. Karkli kapi aron chinghon lonang. Ke-ongdung ahirjume nanglitum akai along ta pado lonang. An sose buche me, tung me, sose me, ri bichun pakla nang pusi, KKCA kongkun bang, kurupo ahin pen, nanglitum aphan ongdung ahirjume, pengklang nang han si, neli kadokave aphan kethan nangji lapen keron kebak nangji alam aputhak, lapu-an thansi, neli ram thiri pon kardom. Lapen ke ithe alam kadokave nangpupo. Kona a-Karbi ma kedo, dhorom chinghon ra, methang akhi angdat arnisi apharman pen chinghon ra, pirthe kevang pen arnam amei dun longlo pu chethan non. Laso amei along ke dak bang suri thot throk kepadui aphan neli ladak din thiklo, kecho kejun thangnat ta mintari. Kevang aphan chesik chot non, kedam aphan chesik chot non. Dak bang non arnam kereng amunsin nangkeludun do. Nanglitum munsin pontha, kepon longtang atum kerengdok kerengni bang nangchethanlo. Tangte nanglitum ta ponra, rengdok rengni hem hirjume an sose penang ke ping ahem pen moning poka ahem dolongte Karbi si nangklang, Karbi si nangklangpo. Neli ke thethom ya. Karbi le nangthek-oi. Karbi le nangklang non. Karbi le nangre non. Laisi lo. Chevar nangne, chekak nangne, chiti nangne. Dhorom ta kachevar pini theklong. Penang so ta kachekak ta theklong. Di kachiti ke, itirim si kachiti ilitum. Lasi itirim ta che-o nangne. Itirim ave atum an ke mo tirim teram nangkedinlo tangte ove thomkep chingthur un-e don atum. Itirim aphan chongthuri, e-arnam aphan chelem di. Kalima kalang di. Arnam amen taram ver pute aning arong apot. Monit amen ar taram ver pute aning oila apot. Kaike mata sarlong, sarlong. Nahang veri pui, sarum le ha. Bang ke arnam amen kehang ke aning si karong. Te monit amen kechang pipo aning arong redetlo. Kalima kalang di. Lasi don atum, itirim aphan che-o nangne. Lasi ilitum kaiketa dak iphu inglong kiri athan along kedo-an. Nanglitum biri isi bithung isi bikang isi lo. Pini jo an ekopai keme pu dak Hemphu ahem along masi maro pini dak ilitum Hongjai along arnam chongmai kedo. Arnam ko-an aning samji. Ija aputhak ta than chili. Hau sor richo akai pen non pini anta dak athan ta inghi asor lo. Iso pisi pon pulo neli iso, iso sangho lo. Iso rong chitim lo. Neli ingjir si nangvan neli jabang nangkok. Di. Nangchelang nangkok i mati lo. Som pram i. Ano, ano. Lapulo, alang KKCA pen kongchun bang, alangli vanglo misi lo. Ilitum aron barim alam kethan thek apotsi alangliphan ta choro nangkok. Lasi alangliphan kepanong kedo puhui private panong do. Apotsi alangliphan puhui private pen ta karcho point si neli chohang ilo choningri do. Ante, pini abang ke isi ke KKCA akongchun bang aphan archudet pen aphi. Kur pangrum abang. Kur pangrum. Me kiling alangliphan ta la KKCA along chepadukpik. Ining kangsam ajoine pen alangliphan ta puhui private pen neli karcho poi aphansi pachisi lo, pot nangli bang. Puhui private ta nang archo ponpo pusi neli nangchohang iklo. Alangli ke Karbi angbong inut apun achak kechok than chili a-ok kelong abangphu lo. Than chili ahirjume kelong. Si amen ketok long, 100, 300 an asi amen ketok long abangphu ke kopai keme pu ne. Pini madu ta 304 an si amen tok longle lang bom. Di, ilitum kopi apotsi si amen tok nangji pulo. Nangli saru pen neli saru, itum akai aphan matha kang nangne lang. Aklim aklim ove suri aphan matha kangsi, ilitum nonke osomar an ke, nangli somar nangli su pen chenglok, neli su neli somar pen chenglok. Nonke bidya hikha chihung tanglo. Bidya hikha tu neplo. Si amen kethan kangji ajo ta apor ave lang hui ilitum ta sang tibi ke ho. Bang hem si asidam apor do. Methang hem si charti apor kedo ma kave ma. La-an ta ilitum a-Karbi dolang. Tangte pini itum tokvet tokvet lote bidya hikha kethek atum mo isu isu atum abangke langding pen. O adubok, arokra, alangthe, alangpong, ahim, dak abophong abonim kadokave chini apor. So ateng pen bang so chor thekpo, tam thekpo, beng chiji thekpo, kuru kulak chiparju thekpo. Halaso apor anta ilitum thik kang nangji. Pini lapuson ilitum along teke an pithek, ingnar an pithek, arve phathek, inghun phathek, siter phathek, kirui sangman phathek. To tangte non pha nang ho. Bang ron kevanglo. Kepha nang teke bongkui. Ijon ta vangve. Kopi apotsi vangvedetlo. Itum akethek ingbo-etlo non. Lasi dora to. Karbi asarlamthe do. Pini ingbo chok nelitum bilo. Lang kortan apor nangli pu. Lang le kosonsi ke kortanpo pu neli ta munthi. Bang nai next alam. Pen ke lang le kosonsi ottanpo pu. Pini nangklanglo. Nangli lang pangsam noi, pris along ottan ni bong ta. Lang ta ko kortan ni. Te arlong kornak apor nangklang klang ke di non ma. Te laso arlong kornak apor Karbi akhei atum adhorom chetang tubi. Lasi don atum ilitum chingrum pelo pute laso arlong kornak arlong otnak apor nanglevekji. Pini tula kanglimi apor inglim-etlo, ta ke inglim lap non kap charli joklo. Arlong ke inglang-etlo, building charning charning kim long-etlo ke arlong pensi kepachon loklo ke. Ke arlong kanglang ke. Si pini kuti arong kevang. Kuti kosonsi arong vangdetpo. Sabun along ta kuti dolo ke, cream along dolo ke, cake along dolo, biscuit along dolo. Kuti si pavang kunlo ke. Long arong vangji. Nang arjuri noi, long arong mantu si kevang ma. Long ke non ke nangli phone kori non, machine kevanglo nang tok piruru pa long se. Di, long arong kevang-etlo, machine pharo pharo machine selam-etlo. Tame arlong otnak pe arlong kornak pu ahormu nangklang pula. Laso apor ke Karbi akhei ansi nangpulo, dhorom chirim pamenon, chirim chepamenon, khei chinghonnon. Political aphan ke mathadun nang, hala ke belek apar damji. Konane ron thama, konane dhorom alam ke chethan hala belek damji. Seta methang akur nangkirvek arnam alam pathek nang la. Itum adhorom ke arnam kereng do, lake Hemphu songsar poricho, adhorom ke nelitum ke songsari aso, lake jok asi chinilo. Kalima kalang di, neli lapu-an lam than pensi kachinghon akardom, KKCA akardom lapen kadokave anta, nelitum sitame sai dui golang, neli lapu-an lam than pensi, neli lamthe ta report check ko, alanglitum sitame keso kelang abang pilo, dada kelang iklo, si amen atok lo latum ke. So arloso pinso si amen toklo. Je tokvek nai, thekvek nai, ronvek, bakvek nai, arnam ethevek nai pu. Saphong do-an ta riknon, sangnon. Bap bi amung ke chetang-etlo. Nangtum karpik aphi-o asap aphong chetanglo ma. Pini Guwahati dam ta Rongker aphan ave. Kave kopi apotlo. Hem dojoi apotlo. Than chede apotlo. Si amen thek ta hor jun chot, klem chot. Adak pa, kurusar than keputot kalilo. Kopi athan si keklem ma, konat pensi amek kevang, konat pensi nangkeplang ma, lahai thanthe. Than. Hem angtar pupo, hem angtar chalo, ori de, jo. Bong tar son ta cham ri de, pinso anta otap ri de. Amar kurusar cherai lap ama, bo phek ta kurusar kachili. Doan ta kurusar chili. Ke amethang sakor lo. Lasi arnam asakor ke nang kurusar de kalila. Kalima kalang di. Toi nangpo, borba toi nangpo. Borba aphan toi nangpo. Borba. Nang chinglu anon, nangpe nangri donon, pulo seleng mano, thana pe mano. Borba, klem pamenon, lason kali. Arnam ketam ke lason ho, jo, lason di thana ji. He ko, la nang odun dong pele. Long pele chot ka sinder dong chot hala abo that bom hane, tam bom nama di. Labang kali ja nangji. Si amen ketam pote, phu kethe pote, oi phu kethe, oi phi kethe, oi sum kethe, oi soi kethe, oi men kethe, oi ne kethe. Pu ho la don, oh, ingti hem si aku. Jo lapu-an pachini nangji. Arnam aphansi kehang ke. Bang hale kamintor kali ke mati. Ke lake ase pathe unai. Arnam aphansi kechingki. Nonta. Nonta, pu bang ke chokche. Lake, jat kali neli. Kali ba kalang. Pathe neli. Lapen ke arong atang ke komatne ke bonglang nep chek ta. Bulo, komatne ke bi-ok nam chom ta lake bilo. Komatne ke phak nam chom ta, lake phak kethelo pu bang kali jani non arnam koi phela ta. Ni adhok ke phak odong to, ok nam chom ya thaki. Kue, kue, kurusar basi ho. Kali ko kali. Ambi ok nam chom to. Kue, ya. Lake chokche. Ako, Buti adim buti sian rek ni. Buti adim lo longle padum pame pen saini hi chen ke arlo ke acho ke a-et ave. Kali ma kalang. Ahok aron. Ahok arnam, ahok aron klemut. Nihang kedo a-Karbi, nijang kedo, nirep nitur kedo a-Karbi anta ahokpet adhorom aphan chinitha, chininon, rengdokpo, rengnipo, Karbi si rengdokpo, Karbi si pangpo. Longle ta netum alongle lo. Seta kove rong ave. Bang adim damtha. Kove kachonam lok, lok itum bojar along ta. Kopi apot chonam ra. Itum ke longle do. Karbi ke do. Karba ke do. Ke jo nam sina ong muna. Kopi apotsi nam ke-ong lo. Arnam do chepame. Klempik lo itum. Tangka do itum ongnai lo Karbi Anglong nang lo ke ante. Tangka do longpik. Longle thepik. Hem ta mepikpik nai apotlo. Ajat do, ajat cho-elong. Jo nangpu bang ave. Ho dak panam tin nangpu bang ave. Seta pini Karbi akhei minu ave. Kopi apotlo. Tirim ta chebengpong lo. Chebap meme. Arnam mata taram re. Man tune pen konger inut ba pusu lote. Oh, dawai pibom ta meme. Nane kursa along damang lang jo. Ho, keso, keso, hosi arnam hangri. Ko, nasi arnam ta. Tat, kaya ni ke bang ave ne long lahu. Pini dalo mane apor ave. Jo, arnam ta kedam lo. Itum bang apo, bang aphan po hang un tabre po. Mondir thek lo. Om Namah Shivaya jo. Methang arnam mena te ko. Sani lahu. Ye. Ana arnam mena pupe. Oh, jo, kecho mai chelo. Ke mo hora rakilo te Isor Prabhu Krishna jo. Karbi atum ora dur lahelo. Lasi lason kali janang po. Methang arnam do ke. Oi, puthe kokre, ne kesung lo jo. Nang rap noi, puthe kokre, pithe kokre, sum kokre, nang nalo kedo. Oh, nang ne than arnam, chiri arnam ne tovar mang delo, habit haram si do jo. Nang rap do. Arnam nang rap. Hako. Karbi aron thek pame pote kopisi kematha nangpo. Labang kurusar thekre muchot chot atum hani ri kachiningri lahelo. Nang mintor thek lo tangte, neli men Sarkuru Tisso, neliphan nang mintor bobo poisa ta nangji pote, ko-an hajar ma, vang ne nangpidet po neliphan mintor. La-an ke thekre Karbi akhei aphan chepavir aphan thekre pote. Kali ma lang di. Karbi akhei aphan pavir vela, la parok mi aso atum, hala dak longle nangkacherai dun atum hane, tike toi pa kote. Nangdodun hai helo ke. Ekdom. Di. Kok, nangpathong kok. Di. Lason songsar ichu ne than nangthan. Nangtum kethek chepaklang pine rapot. Kethek chepaklang ta, khei aphan chepavir. Khei ahutur si keklem klem. Nasi Karbi akhei kereng thekpo. Pini plang kodok kodok gari hum chedam tangte accident. Kopi apotlo, mintor lang. Ye. Laso abang avedet ni. Lasi don atum, neli nihang, nijang, nirep, nitur damta, neli ke chechak dura monit. Dhorom aphan, khei aphan kachinghon, neli anpar thekthedetlo, kethek atum le nangjaponnon, hem isi do nang, rit isi do nang, nangli pen neli pini pen bang ta ave, komatlo bang ke, bang mane parok, ilitum ke don pen rap, nangli ta neli don, chilir et nangto pini, konatsi ilitum bang chipu thai do, chilir nang, amuk Tisso sangho, ne punu lo ke, amuk Teron sangho, neli ong lo ke, Terang sangho, neli lok lo ke, kekur pho ke konatsi bang do la, ilitum lahelo. Lapen se karkli atum anta than nangpo, oh, kuru, nangli ke pini along pen chiri noi. Seleng ipak chinam lo kun ema Karbi pute. Karbi ke no ke seleng dotang lo ke, seleng chi nangpo. Kali ma kala. Apor ahu seleng. La parok aphan paplang un chot, chot abepar ke lahelo longle ta chi-or nanglap le ilitum. Kali ma kala di. Karbi aser po, Karbi achoi anuttin adu nangpo. Kosonsi Karbi nangpo. Itum akhei ajutang ke la. Itum yang singhon te hala parok atum ke bang nangplang lok lo pini ekdom machine pen nangpachondu, pekok nangpachondu. Keplang ke bang. Jutang jubat nangkanghon pi komatlo, parok atum lo. Pini ilitum abepar, pini ilitum abeha, ilitum akhiti, ilitum abati, minu meke malam do. Ve kathi, che kathi atum bang arnisi terong rongsopo akai ahut. Kabor-i tekang pen Karbi akhei aphan ke minu ke minu sirkep si kepikang don atum. Lasi munsin paklo pute sangmu sirkep plengke le paklo nu. Kali ma kalang di. Neli nangthan apor malam lahelo. Non saru sarhang atum do. Pi apurun po purun non se. Man te atum do saru sarhang atum do. Dhorom keklem ke. Dhorom asai keklem se ka ke kachipanang kachilem kon kali. Neli ke duma. Adoan nong ahi pa tanda anam aning jang yo. Ba, ne banta, ne ketu ya wa nong si ako ta panda nang bilin tang gitu ya. Lasi him arsi alusen do. Lasi aphan dar pa. Lasi tangte arong. Alusen kali. Him kipli alusen he. Hadak si adovan along. Laso atum si paning tu. Lake itum along si kan phan ko era anta ko no. Lapen ke Hemphu ko no, nangli hem, nangli hem, nangli hem, nangli kopi arnam pasi kiri ma, so nang. Nangta bang hala, Bihari an puhang dun ri. Hala ri, lohan puhang tar ri. Hala nangli pu kali, aku lang tok pike. Kali ma lang de. Aku nang tok pike. Sari tum. Ilitum Kristan tame, Bongali tame, Lokhimon tame, ajat dhorom tame, chinghon nangji ho. Lasi sorsa re kechokche. Kam ahut cherap nangpo. Kechoche ahormu chitirvar arne. Itum tame thana ok che, tirvar arne. Nangtum ta se ati ok che, nang tirvar arne. Kali ma kala. Tirvar na. Ta kacherap cherap la. Nang chiu na yang duri. Nang chiu nang duri. Cherap pik na. People cherap ni. Kur ko be. Tha tha be. Komat ne arnam yo se ako non iku nang bim bonai pithek pute dun lap nang laso dhoro. Kali ma kala ni don. Kami de kadom.